يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulih amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagariami, mga ariami, iman so ibabagaitan na oras. Di tano ipamagusay si ko agama tano sa mapunto ka oras ipsanggitan no oras para bu si ko di tano di ka kambendingan na si ko mga okit agama tano agama Islam. Si ko una menuda tano kapuni sagiang kaya bendingan tanu iman to nana gini kapaging benta merkano peruman sa pku kano sa balas nagu pagugup kano sa kap kebumber agi yang kaya mga bendingan tano para so balas langun-langun tano rumpa kakwa itano di maka pamagugupa. Ayan niya mabalo ya pumagusin tano sa makam patiman to naging kaya mga limpangan si ko kapira si ko muslim. Giyang kaya kapira si ko muslim lagid ka muslim. So muslim na pakakapir na ka na inibilang nga iyo mga ulama sa tanto peligro di na tanto delikado. Gitu so kapa ginga ya tiro na pumagusayin tano na gitu so ay manan yan na kapirang ka isaging ko tuwa tao matatangkad yung tatendu na atau na pitiro ka ayamanan yan na miya kapers kanyan. So ayamanan yan na tantud na peligro ayamanan yan na katero. Udi na galbak. Aya kapi peligro ay udi na aya kadidili ka dua ya. Na andi din kapaka kapirang ka ko muslim udi na tao turun ka askanian na miya kapir na adin mga nganin amanan yan na kapakayang gilib ka na ka udi na gulaulaan di na miya pato isagiyang koto ataw apya ka kapir ka gitu ikadidili ka dunian. Pecah amanan yan na andi ikatiru angka sa amanan yan na kapir so tao na pejama na miya pato to di na keparuli yung uto ataw na paganayron nagyong kuto miya kawatan sa kanyan si ikoturuan tama sa mana kaya pitiro kapir sa kanyan na kaya kapir na mawatan si iko turuan tama sa mana na diskanyan mamang ni sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adin ni katiruan ka sa giyong kutuwa tao na kapir na keputol so kang giginawa niyo. Keputol so ayamanan niya na kapupagariya iyo. Keputol so diniyo di ka tinabanga. Kaswalla na aya inaliwin niya sa isa Quran na aya magariyari na miya marateya. Innamal mu'minuna ikhwa. Al-muslimu akhul muslim ati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya magari na so muslim bagu muslim. So kapira gusto kaya na muslim na knabasiran magari. So sabab sa giyong kutuwa kaya pakakapirang kasi sa giyong kutuwa muslim
Nami beluis kanian ya mana nian na keputul kaso ya mana dingun nikingin namain. Agi iskanian na mia kapir. Si sagi ngutu kaya tiru angkaun. Upama aku giung kutua pia kapir kan adna karumannya na muslim. Na mga pembelaksiran. Kaso bubaya muslimah. Na di kepakai ubaya karumannya na kapir. Yuti tiguwallah wa in alimtumuhunna mu'minat la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. Yung uto miya marati andit ni katokoy ni ron tiguwallah sa sirano to na miya marati siram sa mga bai na dikirang kepakaya mga bai dikirang kehalal mga bai dikirang kehalal lagi yung uto mga mama nagi yung uto mambu mga mama na di mambu kehalal si sagi yung uto mga bai ama gitu sa mga bai mga muslim niya marati na dikirang kepakai ubera na mana niya na mi pagpedana karoma derudupa na kapir gitu sa bapak si iku kapirang kasi iku pagering ka muslim na isa na resultan yan kebeluis kan yan pernah ayamanan yan na miyakaliw si iku agama nalala yung tanup kinagagiyong utwa patakaran utaw miyawas iku agama ana miya panutula hadis atigu Rasul sallallahu alaihi wasallam asadun sa tao sisampin yan suagaman yan na paktulu ayamanan yan na bunuan niyo atigu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si sagyang utwa kaya tiro ang sa supagaring ka na miya kapir na gyuto miya pamanan yan. Gyuto miya pamanan yan. Kepakay andin ni ka tiro ang ka sa supagaring ka na amanan yan na miya kapir sekanian na miya pakay di na miya paro si iku mga tao akat tibeneran kota mo kayan. Kagiya kapir amanan yan na miya wako Islam. Pedepen miya pato si sagyong uto atawa pia kapir ka amanan na uriyan ang uto kaya tiru ang saskanian na miya kapir na diskanian makapengwaris. Diskanian makapengwaris amana dikewarisan ola kapir na sumambuso kadi makapengwaris sa muslim maguso kafir. So isanan kadidili kadu giyong kuto dingaw ni katiro sa sutaw na ayamanan yan na miya kapir. Padepen nasu kapir tiro na kagiyong uto ataw na kapir na diskanyan mates kanina disimbuyangan di preguun di pelebeng ko ayamanan yan na pelebengan umya maratiyaw di na mga muslim. Ginan kaka kadidili kadu o katiro ang ka sa supagaring ka na miya kapirs kanyan ay manan yan na miya kaliw si iku agama tanu agama Islam. Ginan andid niya manan niya katiro ang sa supagaring ka na miya kapir nana ginan niya kukumagina ni pitiro ka kukumaya pitiro ka na supagaring ka na miya di nan turun walay nung tabu tubet. So pagaringan na ini tulakan miptulak akan so pagaringan na mana niyan na wad na karuman niyan na muslim na keuwan niyan so pagaringan na miya kaliw si agama so pagaringan na di niyan kewarisan so di sila makapaguris sa uso mga tunganin niyan mga loks yan mga watayan so pagaringan na umatay na dingad na mana niyan na di simbayangan so gina ni kadidili kadu agi yung kutuwa dingaw di katiro sa supagaring ka na kapir. Si salungan na maure na supitiro ka askanian na kapir na miya kawatan nun sulimu wallah kagis kanian na kapir. Miya patutun sumur ka wallah kagis kanian na kapir. Miya de suamanan yan na mga gilbekyan na mga pipiya. Meris so mga gilbekyan na mga pipiya. Ketatapskan yan si ikunaraka. Nagudiyong kepatot so manan yan na syafaat o diskan yang kepet ku sepatan si esalungan na maure.
Suginan kadidili kadu o ayamanan yan na katiru ang kaun sa supagering ka na miyakaper. Inwaya ayamanan yan na didin malubulubud na sabagi kwayamanan yan na mga tao na didin malubulubud adin yung di kambus sa supagarin yan na kaper. Suginan ayamanan yan na ditanu di magantano sa makampata bendingan. Bino to bielu tanu ayamanan yan na piyaka rayag tanu wag yung kutuwa kadidili kadu wag yung kutuwa di yung di katirua sa supagaring ka na skanian na kaper. So paganaya ayamanan yan na kesabapan saya na giyong kutu adin ka para giyong kutu ataw na dinyan mapakapasinggaya agiyong kutu miya tendu din miya kaper agu giyong kutu ataw ayamanan yan na miya kanggil beksa kadustaan udin na ipke kaper. Na dinyan uto mapaka singgaya na giyuti sabapasadin sa kilenian gibu kari betu pagarinian dina kari betu lagi dia nak manusia na tigin na kaper ka na giung utu akia tiro nya no sa kaper na ayari sultanian na giung utu apitiro tano au bedi giung kutu ayama na kia tiro nya sa skanian na mia kaper na amay katitu ilain sumanga syarat agiung kutu ayama na na kaper agiung kutu atau na de ayama na na dun makasul agiung kutu apitiro yan tau mia kafer. Sumanga salafus salih miya nga unaan tanu mga tao minggilbek sa mga pipiya sirani ay manan yan na mga salafus salih na igira inaliwira na giyong kutwa bes at takfir ay manan na pagkakapir nira na giyong kutwa kepakaya na miyang armya panutul pagkakapir nira na grupo pagkakapir nira na giyong kutwa grupo na kena ubaya mapipikiron na bayamanan yan na bumya kapiragi yung kaya pitiro tano ayamanan yan na pipikir no mga sabagi ko mga pagaritan no iman to ayamanan na pagkakapir niran so pagariran na urian no kapakapiriran nun na pagkay niran na ayamanan na katidio ka sarugu agi yung kutwa pagariran na so mga salafus salih na knabaginan amay katitutan no aditano ditiron asa ketanu na pegunutan tanu suaya manan yan na mga salafus salih ay manan ya ditanu ditiron na saktanu na ayap kedegen tanu na sumya nga unaan tanu mga tao aming gagalbak sa mga pipiya gina sa mga sahaba na uso mga tabiin na uso mga tabi-tabiin na kena uban din niya mayan na andin niya kaya pakang galbak agyong kutwa pagaring ka sa manan yan na kadustaan udi na kepakaya kekapiron na bayamanan na beti kemabumia kapers kanyan. Kakepakaya ki anggil bukan yan nun nakaribatan. Kepakaya ki anggil bukan yan nun namia tagal sekanyan. Kepakaya ki anggil bukan yan nun namia lipat sekanyan. Udi na ki anggil bukan yan na dini yang katawan nak yung utwa say sa ama na uba ike kapir. Gina ni mga salafus salih na ke diran di matiru agiung kanan na besa atakfir ay barat yan upama na miya ke luirana sumanga juhmiya na ayamanan yan na takfir ugay na kena ubay mapipikirun na besirang pumuno abay mapipikirun na belagi digiung kaya pipikir no sabagi sama saya manto akia sabepan saya mana akia seguno tumada kelamang ngede saya mana yan na kapireran si ku mga tao na ayari sultan yan nagiung kutwa kapirasi ku mga tao kapirasi ku ayamanan yan na kapapantagan rekayamanan yan na inged na ayari sultan yan apipikir ni dan nang gebaan udi nang binasaan udi nang pumuno nagiung kutwa mga tao kagi mga kafir bu na mga salafus salih na kebalusiran nagiung kayamanan yan na bas at takfir udi na kapireran si ku ayamanan yan na grup wamia tendu ayamanan na pihak kapireran na kena ubaya pipikir nun na besiran na yamanan yan na pumuno udi na besiran na yamanan yan na miya kapir ayamanan na miya kaliusiran na
Mia patot so kapamun ageran. Mia panutul so ay manan yan na di katirwa o mga salafus salih mga unaan tanu sa giyong kutwa masa atakfir si iku jahmiya ay manan utwa kapra diram di katirwa sa manan na takfir di na miya kufr so ay manan na jahmiya na ayama pipikiriran ro na taglidan wa tanfiran ay manan yan na giyong kutwa ay manan yan na kapan dina karata giyong kutwa gel bekiran nagu para kapalagwi ya giyong kutwa ay manan yan aga gel bekiran para kapan ang gila ya giyong kutwa gel bekiran gitu ay manan yan na mapipikiran at atigiya kay na khitabi so ay manan yan na kena ubaya pipikiran besi sa giyong kutwa apteron ay manan yan na kapiriran si sa giyong kutwa mga say udi na giyong kutwa grupo na belagi dia giyong kaya pipikiran tanu sama saya mantu belagi dia giyong kaya pipikiran no sabagi andi ni katiru anianun sa supagarin yan na kapir na pekaurian yanun na yamanan yan na kepakayamanan yan na ngululaan sa marata kepakaya panginan na po kagi emanan na kapirbu na sumanga salafus salih na kena ubaginan yamanan yan na pipikir niran si iko diran di kapiriran sa giyong kutwa mga grupo na giyong utang mga tao. Siran na miya panutulaan na pekapirniran na mga grupo na kena ubaya-manan yan na pepikiriran na miya patuton so yamanan yan na kapakaragiri ya kurugu yan. So Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah na mismo sudun so yamanan yan na deto amin ipuntagin aya ipunuluniran sa giyong kutauras na sukuran na kaadin makhluk sukuran na aya miyatiru Imam Ahmad bin Hanbal na tigin laulam takun li illa da'watan wahida upama buat tigin kudid na may na pangniyakan inun tabu na sasawarwa pangniyakan na tatarimaan na ipumangniyak na tigin udi na siyakan ipumangni si kwayamanan yan na kapapantagan na dato sa katuroon wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga tao to, mga dato to, adiran ditiroon na sukuran na makhluk. Na ayapan akin ipuntang kiran wayaman na Imam Ahmad bin Hanbal na ipumangin niya siran sa turuan. Ay mana niyan na bapia pan adin. Mini ay mana niyan na mini pekas ay mana moduliran. Tiroon na kakafiri na kena ubaya pipikiron na pekatadakan udi na tedakan suaya mana na roguiran udi na pekatuguan su roguiran kaya mapipikirun na giyong kutwa karata agiyong kutwa gelebekiran na para kapan ng gilaan sa kena ubelagi dia giyong kaya pipikiran o sabagi si sa giyong kaya masatan iman to giyong kaya masatan iman to na tantu ko dilikadu sabab ko sob kenegentano ko diitiru ko kakapiri na salaka wa pipikir niyan. Bepiaman sumanga ulama. Bepia sumanga ulama si sagiyang kaya mga kakatano mga ulama si sagiyang kaya Saudi. Adna fatwairan. At tigiran igira amiyatiru umanga ulama. Udina mga ulama. Aginan na kafiranan amia pakairun swayamanan yan na kapakaragiri kuruguyan. Na ya pipikirin ruwa tigiran nagiutus sumurtad ay maanan yan na miyawas ikwagaman yan. Kena ubaya pipikiran naging kaya pipikiran na sabagi at tiro niya na supagarin yan na kapir na tiro niya na amanan yan na amanan na miyapakairon katada kasi sa rugo yan. Ilaman sa mga salafus salih miyadeng kiraan suaya manan yan ada kapagayon na yun sa akidah. Kagiyong kaya mana dikapagiyong na yun sa akida na knabasira katanubu so mga bangsa tano ang mga awam dikanup ke takawe dikanu ayamanan yan na kesasala kawe disiku dikan bendingan nasi iku akida kaknabasira ibu sa giyong kaya masa tano katamang ko mga unang tano mga salafus salih na ayamanan yan na dikiran ni kulaw lakira na na miulaw lakira na na
kena ubah siran ya mana na bela beran me pe mga kapir sa sabagikiran. Saberan rinidu. Baben na mia adin na mana niyan na ini tiawarang yan supagar inian. Ginawa inian. Kami sabab sa kaya pakambidiiran sa mana niyan na akidah. So Ibn Hazm rahimahullah. Na mia tiru yan na sumuharib bendasar na isaskan yan si iku mga a'immaw ahlu sunnah wal jamaah. Na su Imam Bnu Hattan na isa ku imam mga khawarij na siran at tigiran ng ginawa siran akipag ikhlas siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa minay ka di siram di siya ni minay ka di na dua siran paghat siran na bida ito ka ahlu sunnah wal jamaah nagyuto na pad ko mga khawarij nang ginawa siran na si isagi yung kaya masatan iman to na kiram pa sa amanan yan na so salah ka urakan na pagkakapir na ka. So salah ka urakan na pagkakapir na ka. Na liyo pun sagiyong kutwa, kapagkakapira si sagiyong kutwa lagi na lagi di ka muslim, napaka-orian ka na na kami man samu dulu na mga tao. Sabi ko na mga tao. Giyong kaya mga tao, mga salah ka na surang iran sa akida. Dinambida siran sa na palarima na miya patot kira na giyong kutwa na yan nakaptida kasi mga rubuiran. So Abdurrahman bin Abi Layla na sekanian na ayak kapitian na mas mapya suali si Iku Usman mana niyan napakauna niyan suali si Iku Usman na sumambus Abdullah bin Akim napakauna niyan si Usman si Iku Wali mana niyan na mas pakalibin niya nun na minsa pengyutuan bida siran sa panarima ng ginawa isiran mana niyan na kena ubasiran di itidawa. Kena ubasiran di bulan 3 saya mana niyan na katiro. Sudaud bin Abi Hind imam ahlu sunnah pediskan yang kuya mana niyan na imam ahlu sunnah wal jamaah. Musa bin Sayyar na pediskan yang ku imam mga qadariyah nasiran ng ginawa siran ng mambu sa kena ubasiran na mana niyan dia itidawa kena ubasiran di predu itu ke redu na malo ni man kumpira sa giyang kaya masata ni man to so Sulaiman At-Taimi imam ahlu sunnah wal jamaah Abu Sufadul Ar-Riqashi imamul Mu'tazilah nang ginawa siran mambusa taman sariot siran nakapatay at tigu Ibn Hazm nang ginawa siran amanan yan na kanaubakiran makaarn nagyong kutwa kababaliwi sa ahlu sunnah wal jamaah iskan yang ko sa ahlu sunnah wal jamaah nagyong kutwa sa na si iko Mu'tazilah na kanaubakiran ito makaarn sa gyong kutwa diran di kang ginawa aya maraniron na Abdul Wahid Syekhul Hanabilah padskan yang kumangala ulama si kumang Hanabilah so tigtano sa giyong kaya basta mana niyan na pad kumanga ulama o mga salafi na Agus Imam Abu Bakar Al-Baqilani padskan yang buku mga Syekhul Asyairah mana na pad kumangala ulama o mga Asyairah na disiran yung ginawa tanto siran yung ginawa at tigo mga ulama na compare ni ron man yung kaya betad tanu iman to asus sabagi na kagi asurang yan supedian sa tindig na di niyan ditiru na kapir miya kaliw si iku agama nagyong kaya mga salafus salih miya nga unang tanu mga tawa mga ala ulama na bida siran sa mana niyan na tindig na kena uberan pakapira di na kena uberan renidu beran yang mananya na tiabarang so pagariran mga pagariami ginan kailangan na sabutan tano kena uban din niya mananya na so pagaring ka na miyakang gilbag sa karibatan
na bengkap tiru askanyan na kapir na emanan yan na mia patoton so emanan na kapakatugu asikurugu yan. Pananggilaan tanwanan ka upama ko kasabapi sa emanan yan na aya ipatayo pagaring ka na sabab ko kaya tiru ang kaun saskanyan na kafir na mia patoton na kapakatugu akurugu yan. Na duang kadang kapag makas alungan na mauri sa padka payamanan yan na makautang sa yamanan yan na nyawa. Amay ka so pagaring ka o di nagyong kutwa yamanan ay saka magingod na ayak kaya pamatayran na minis sabab sa gyong kutwa katiru ka sa kaya tiru ang kaun sa yamanan yan na siran na miya patot kiran so kalabunu akiran sabab ko yamanan yan na miya kapirsiran. Suginan penanggila ang tano, apakasinggay ang tano, inwaya maulaula. Kaso sabagi, na dunya din mapakasinggay agyong kutwa, ayamanan yan na tao, ayamanan yan na piyakari agyinas kanyan na kapir. Tindu yan agyin yan na miya kapir kanyan. Akataw niyan sudiin yan tiroon. Kenau ba malilipat? Kenau ba ayamanan yan na bamiya ribat? Kapim bebe yan nagyong kuto ayamanan niya kaya pakalang kapar yan usas kanyan ayamanan niya na miya kafir. Kakip pa kaya so pagaring ka na ayamanan niya na miya kang gilibag sa karibatan na uriyan yan na ayap piya makalang kapka udi na pitiro ka na kafir na pananggilan tanwaya ka tantu mala araradiin si ikwayamanan yan na ketanano si saging utwa tao pihak kapir na gusto emanan yan na mga pamilya niyan na pinakamalaon na si membuka emanan na tawa pihak kapir niyan so pagarin yan na may kamayan na dibubnar naroon ng pihak kasui agi yung kutwa katiro yan. Bipiyaki so Ibn Taymiyah rahimahullah Syekhul Islam na adna mini dinyan di mipunadara dinyan di tiktan na dinyan di mindibit amit tiru saka kapire na ayamnya tiru Ibn Taymiyah na upama bu tigiyang ko sakan imitiru sa giyang kana na katiru na kekapira ko sabab ko yamanan yan nagyong ko tapi tiru yan na diniyang kata gyong ko mama dia niyan imbitira na diniyang kata no bay kapira gyong ko niyan di tiru so yamana karina to sa kenau ba yamanan yan na hindi ni kaya panggil bekutaw sa yamanan yan na ipkakapir na bayama na baskan yan na miya kapir din kakilay agyong koto mamubetad agyong koto ataw miya katero sa agyong koto katero. So gina ni paganay ay man na kaadnan sa limpangan inwaya maulaw ka malilimpang umpan sa bagi adin yan mapakapsinggaya agyong koto ayamanan yan na tawa miya ayamanan yan na miya tendu na miya kakapira agyong koto ayamanan yan na matag miya kang gilbak udi na miya katiro sa ipkakapir na sabab udanya nung kapakambida danya nung kapakasinggaya na sajin sa pkile niya na di makang gilbak sa agyong koto gilbak na di niya ditiro na kapirs kanya. Na ino kaso sumpat buaya na sumpat tatanabu si ko ayamanan na kapkuma o sangan tano si saging kaya programa tano di na beningan tano pagimbit na mis kanu peruman sama na kep sherneo si saging kaya mga video tano kauba kalo na di tano di makasusumpata sa balas pakadud na merkano bu salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.